Şimdi neticede bizim başlangıç olarak horlama dediğimiz şey bizdeki karşılığı ağız solunumu. Yani insanlar burunlarından horlamıyorlar. Ağızlarından horluyorlar. Dolayısıyla horlamada birinci neden insanların burnundan solunum almaları, nefes almaları lazım. Şimdi insanlar burundan nefes alamayınca ağızlarından alıyorlar. Sırt üstü yattıkları zaman da yapıyorlar. Horlama dediğimiz şey küçük dilin bir de ağzımızın tavanındaki yumuşak damağın sallanma sesi horlama. Demek ki horlama olması için insanın küçük dilinin, yumuşak damağının sallanması lazım.